Совет Союзӗнче Чӑваш Республики ҫӗршыва хӑмлапа тивӗҫтерекен регион пулнӑ. Ӑна чӑвашсем «симӗс ылтӑн» теҫҫӗ. Паян республикӑри хӑмла плантацийӗсене малтанхисемпе танлаштараймӑн. Лару-тӑрӑва улӑштармалли майсене Сӗнтӗрвӑрри хулинче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Унта республикӑри муниципалитетсем видеоконференци мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енре «симӗс ылтӑн» отрасльне чӗртсе тӑратас ыйту ӑнсӑртран ҫуралман. Ҫӗршыври сӑра завочӗсене чӗр тавар ҫитми пулнӑ. Раҫҫее хирӗҫле санкцисем йышӑнсан ҫакӑ уйрӑмах сисӗннӗ. Хальхи вӑхӑтра хӑмлапа ӗҫлекен хуҫалӑхсене утӑм хыҫҫӑн утӑм тума йывӑртарах. Чӑрмав сахал мар. Эпир хӑмла 100 000 яхӑн калча туса илетпӗр паянхи кун. Вӑл 25 гектар кӑна ҫитет. Если пӗр 1000 гектар лартатпӑр тӑк ҫитес вӑхӑтра 1000 гектара ҫитермен те. Пире пилӗк-ултӑ нумайрах калча туса илмелле и пахалӑхлӑ калча туса илмелле. Сӑра завочӗсем хӑмлана чухне вӗсем хӑмла пахалӑхӗ пирки ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене кӑтартма пирӗн ҫак сортсене ӗнтӗ малтан тасатмалла, вӗсене генотипировать тумалла тетпӗр ӗнтӗ. Генотипировать тумалла кашни сортӑн хӑйӗн кӑтартӑвӗсем пулмалла ӗнтӗ. Ҫавсене пӗтӗм хӑмла пахчисене мониторинг туса тепӗр тӗрӗслесе, сӑнавсем туса суйласа илмелле. И ҫав чӗрӗ, сывӑ растени хӑмласенчен ӗнтӗ сывӑ калча туса илме вӗренмелле. Кӑна ӗнтӗ пӗр инвитро методпа тепӗр пробиркӑра ӳстерсе пӗр. Таса та паха сортран ҫеҫ тупӑш илме пулать. Етӗрнесем те ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗренесшӗн. Техникӑна ҫӗнетсен, унпа килӗшсе тӑракан ангарсем тусан пахчасен лаптӑкӗ те ӳсӗ. Хамӑр валли пӗр кашни ҫулах саженцисем ҫитӗнтеретпӗр парниксенче ӗнтӗ. Но кӑҫал ҫитӗнтерни мар, ҫанталӑк памарӗ. Йывӑрлӑх сортне палӑртассинче. Вӑл чисто сортне пулмасть. Пирӗн, но в основном эпир подвязанный сортпа. Но унта тоже кӗрсе кайма пултарнӑ урӑх сортсем те. Лаборатори ҫук, чисто сортне пулмасть вӑл вара. Пирӗн сорт точмест пулать вӑл. Хӑмла калчисене ҫитӗнтерме, тӗпчеме Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче лаборатори уҫӗҫ. Халӗ унӑн проектне хатӗрлессипе тимлеҫҫӗ. Ку енӗпе ӗҫлеме пултаракан специалистсене те аслӑ шкул хӑех хатӗрлесе кӑларать. Наука ҫине таянса, наука ӗҫӗсем ҫине никӗсленсе тусассӑн, паллах, эпир пӗринчен пахалӑрах тума пултарӑпӑр. Унсӑр пуҫне ыттисенчен лайӑхрах тума пултарӑпӑр. Тата ӗнтӗ хамӑра валли туса хӑш-пӗр япаласене, хӑмла сорчӗсене, технологине, оборудованисене ытти регионсене те сутма пултарӑмӑр, татах та ҫиелтен тупӑш илме пултарӑпӑр. Ҫавӑнпа вот ҫав япаласем пирки паян калаҫса тӑтӑмӑр. Питӗ тӗплӗ план ҫырса хутӑмӑр. Ман шутпа, енчен те эпир паянхи пӗтӗм шухӑшсене пурнӑҫа кӗртсессӗн ҫулталӑкранах пирӗн самаях пысӑк ҫитӗнӳсем пулма пултараҫҫӗ. Палӑртнине пурнӑҫлама патшалӑх тӗллевлӗ тата ҫителӗклӗ пулӑшать. Хӑмла лартса ӳстернӗшӗн сакӑрвунӑ процентне тавӑрса параҫҫӗ. Техникӑна туяннӑ тӑкакӑн хӗрӗх процентне те илме пулать. Ҫӑмӑллӑх тӗрлӗ енлӗ. Субсидисем, тӗрлӗ процентлӑ кредитсем. Чи кирли хӑмла тупӑшне курса ӗҫлеме пултаракан ҫынсем пур. Халӗ йывӑрлӑхсене парӑнтарса тупӑшлӑ ӗҫлеме вӗренмелле. Ун чухне ҫеҫ чӑваш хӑмлин чапне тавӑрӑпӑр, палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Сӗнтӗрвӑрри хулинчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.